bacain doanya. Waduh. Amin.
Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril asrari wa madadil ajari wa jma'na bi kulli amali wa la alihi wa sahbihi wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah la nabiyya ba'dahu. Pertama-tama yang paling pertama, marilah sama-sama kita baca ayat puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena berlimpah rahmat dan hidayah serta hidayahnya jualan sehingga kita bisa saling tempat dan acara insyaallah dimuliakan di dalam ini pada serta walafiat. Alhamdulillah rabbil alamin. Tak terlupa juga salawat serta salam selalu kita haturkan kepada baginda kita, junjungan kita, Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beserta para keluarga, sahabat-sahabat dan pengikut beliau hingga akhir zaman. Baiklah, di sini saya sebagai pembawa acara akan menyampaikan susunan acara pada malam hari ini. Adapun susunan acara yang pertama pembukaan, dilanjutkan acara kedua yakni pembaca kalam ilahi, kemudian penyampaian ceramah agama, dilanjutkan dengan zikir nasyid serta membaca doa untuk Syekh Muhammad Zikri Abdul Ghani Sumul. Kemudian acara terakhir yakni penutup. Oke, untuk memulai acara pada malam hari ini, marilah sama-sama kita membaca Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga dengan baca bagian tadi Allah Subhanahu wa taala memberkahi anak kita pada malam ini. Amin amin ya Allah. Memasuki acara kedua pembacaan kalam ilahi yang dibacakan oleh saudara Maulana Lutfi. Kepada saudara Maulana Lutfi kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وآتيناكم
Terima kasih kepada saudara Maulana Lutfi Mubarak. Semoga dengan bacaan ayat Al-Quran tadi dapat membuat kita semua tenang dan tenang. Amin amin ya rabbal alamin. Lanjutkan pada acara inti kita, yakni sebuah ceramah agama dan beberapa hikmah dan nasihat yang akan disampaikan oleh guru kita Syekh Al-Ustaz Muhammad Abdul Masrawi. Kepada beliau kami persilakan. Shallu ala Nabi Muhammad. Ala Nabi Muhammad. Ini alif belakang. Ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Wa akhrajahu ila samawati sab'i hatta sidratal muntaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wa zainil asfiya sayyidina Muhammadanil mujtaba wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu dah ila yaumil liqa, amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam
Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman illa sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Wa qala sayyiduna Abu Dzar radhiyallahu an-nasu sintani alimun wa muta'allimun wa ma siwahuma hamajun. Pertama-tama yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, para tokoh-tokoh asrama Hasan Hussein, para pembina, wabil khusus Ustadz Abdurrahman, kita doakan beliau mudahan cepat dapat jodoh sidin. Kita doakan kawan-kawan kita, pembina-pembina kita, hajatnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Diberikan kesehatan, diberikan umur panjang, dan mudah-mudahan kalian semua menjadi orang-orang yang saleh, menjadi pewaris Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan menyambung risalah baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah summa alhamdulillah. Banyak-banyak kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada ini malam kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat yang mudah-mudahan diberkahi, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yaitu di tempat ini kita laksanakan yaitu peringatan Isra Mi'rajnya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap apa saja, tempat apa saja yang ada hubungan dengan Nabi Muhammad, insyaallah akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita ingin mulia, hendaklah parak-parak orang yang mulia. Kalau ingin disayang oleh Allah, dekati orang-orang yang disayangi oleh Allah. Maka yang paling disayangi oleh Allah dan Rasulullah adalah orang-orang yang penuntut ilmu agamanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi kita, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman illa sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Siapa man salaka, siapa yang berjalan akan satu jalan yang mana di situ dia menuntut ilmu agamanya Allah, agamanya baginda Rasulullah, sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Allah akan memudahkan perjalanannya nanti menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Surga itu tempat orang-orang yang disayang oleh Allah. Surga itu tempat orang-orang yang diridai oleh Allah. Maka kalian insyaallah mudah-mudahan semuanya dimasukkan Allah ke dalam surga. Ada hadis Nabi kita apa ya? Iza marartum biriyadil jannah farta'u. Apabila kalian lewat di satu kebun surga, hendaklah mampir, hendaklah Kalau kita di sini bukan singgah lagi, istiqamah di sini. Ini berapa tahun sudah di sini sudah? Parak setahun sudah ya? Setahun sudah kada bulik-bulik. Ya bulik juga tapi satu mat aja. Satu mat itu kada dihitung. Jadi kalian telah bukan hanya singgah biasa, tapi menempati tempat ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka saya yakinnya kita harus yakin bahwasanya jalan yang kita jalani ini adalah jalan yang diridai oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita barataan jadi pewaris Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anak-anak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ustaz berdiri aja ya supaya melihat nang kepanasan yang mengantuk ada datang insyaallah. Kalau kita panas di sini, ini bukan karena panas banyak orangnya, tapi karena banyak makhluk-makhluk Allah nak umpat hadir di sini. Di antaranya para malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala. Jadi ujar guru dahulu kalau kita kepanasan waktu baca maulid itu biasa, makin banyak pahalanya lagi. Kalau perlu harus bagi pas. Kenapa? Karena kita sedang bersasak bakajal lawan bubuhan orang-orang yang dicintai oleh Allah. Apa hadisnya? Majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa haffathumul malaikatu wa nazal alaihimus sakinah.
Tidak berkumpul satu kumpulan di rumah daripada rumah Allah. Rumah Allah itu kada mesti masjid, kada mesti langgar. Pokoknya bila tempat itu dijadikan ibadah kepada Allah, berarti adalah rumah Allah. Tidak berkumpul satu kumpulan di rumah Allah illa haffathumul malaikah. Yang mana di situ dibacakan Quran, sudah, dibacakan Maulid Nabi, sudah. Ini kita mengisahkan kisah Nabi pulang. Nyata sudah berkahnya banyak sudah. Karena ujar di dalam kitab Manaqib, inda zikril aulia tanzilur rahmat. Ketika kita mengisahkan kisah wali-wali, siapapun walinya, Syekh Saman Al-Madani kah, Syekh Arsad Al-Banjari kah, guru sekumpul, ini semua aulia-aulia Allah Subhanahu wa taala, bila kita kisahkan menyambat ngaran buhannya itu turun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Apalagi menyambat ngaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makinnya karena Nabi Muhammad ini adalah pembawa rahmat. Apapun yang kita turuti dalam diri baginda Nabi itu semua rahmat Allah Subhanahu wa taala. Bila kita menuruti sifat Nabi satu aja di dalam awak kita nih. Kan misalnya begamis. Ini gamis pakaian siapa? Ini pakaian Rasulullah sallallahu alaihi. Niat mengamalkan sunnah Nabi dapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Tiap kali hendak sembahyang bersurban, niat ini sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi awak ikam ini semuanya dapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Satu saja rahmat Allah taala ada dalam awak kita, Allah akan bebaskan dia daripada api neraka jahanam. Orang yang dirahmati Allah kada bakalan dimasukkan Allah ke dalam neraka. Kenapa ya? Karena di dalam dirinya ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Ustaz, guru-guru kita kada supan kita kamol kah? Kada apa-apa begamis. Ini kamol. Kadu tamol ya Allah. Nah, asalnya begamis sampai di parkir berganti baju kura-kura ninja. Berganti nah. Supan dia ada kasirnya jar. Kasirnya seksi ha pulang. Kelihatan salawar simpaknya. Supan. Jangan supan, ini aja kada supan. Bubuhannya tuh kada supan nah. Seksi di hadapan ustaz kada apa-apa. Kalau misalnya ada ustaz lewat, ustaz maaf ustaz ya, kelihatan salur ya. Kada ada. Tuh di bandara, siapa yang bisa naik pesawat? Nah, di pesawat itu pramugarinya, apalagi pramugari apa tungannya? Lion Air kah? Lion atau Lion gitu nah. Itu masya Allah bajunya panjang tapi rabit sampai ke burit. Supan lainnya ikan bebulang bersurban di pesawat. Ada supannya, makinnya tampayakannya betisnya nah. Ada supannya. Kita nang supan. Jangan. Karena pakaian kita ini pakaian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan malu memakai pakaian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, yakinlah ikam berpahala memakai baju sunnah itulah. Harus yakin, karena pakaian kita pakaian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Kada ada lagi contoh nang terbaik kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amun tuh orang Korea artis tuh di Bali inya menampayakan apa adat kebiasaannya, pakaian buhannya dibawanya ke Bali sehingga mereka mandian salawar becawat badataan berjalan kelihatan macam-macam. Kan supan hanya inya membawa adatnya. Kita jangan supan juga, ini pakaian kita pakaian orang Islam. Bulik begamis, bulik berkopiah. Nah, kenapa ya? Karena kita cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lawan nih kan berkopiah ini tahulah. Ini jadi rem tahulah rem lah. Jak kendaraan tuh kalau kacak remnya temandak. Ikam misalnya lewat di satu tempat banyak bibinian. Nah, ini kalau di sini ada bibinian, Ini dapur. Acil dapur. Tapi kalau sebelah masjid kita, Masya Allah, tenang aja, banyak muas-muasnya di situ tuh. Sabar aja dulu, jarat dulu salawar ikam nah. Kalau pindah macam-macam, tarik, tak, pukuli dulu. Sabar. Bila masih aja pindah naik terus, ya Allah, dikapit di Galawang. Pak.
Sabar, ini aku lagi sekolah, lagi nuntut ilmu. Biar di kampung habis nang bungas-bungasnya. Nah ikam kehendaki boleh ke rumah kawinan nya. Pian panglambat kai sekolah terus ya. Jadi ulun tinggalkan, ulun sudah kada tahan lagi sudah aja. Ada aja lagi adingnya masih banyak lagi. Masih banyak lagi nang hingusan tuh nah. Itu kayaknya kalanya sudah sanawiyah, sudah aliyah hilang hingusnya. Wah ini bila mau hingus, aja ke atas. Ya. Hija jikam hija. Kalau sudahnya sanawiyah kelas 3 aliyah, nah bakarudong ya. Ada pinandoy kan. Kakak, assalamualaikum. Ya, masya Allah siapa nih? Sakanya tetangga sebelah nang bahari rancak main kalikiran. Tetangga sebelah nang dulu bahingusan. Napa nih mic-nya nih? Nyuruh ampe ya. Tetangga kita, udah cukup, bagus saja sudah. Tetangga kita nang dahulu ikam 3 tahun sekolah sini, inya sekolah di luar. Ya kalau lagi dahulu lagi ikam pemulaan, masya Allah, karak hidungnya nah kelihatan. Lagi sekolah SD, 6 tahun ikam kada melihat. Sekalinya sataksi, sama-sama di bis, apa tuh ngarannya, bis tayo. Nah. Lihat cangang orangnya masya Allah, putihnya hidungnya mancung. Mas siapa ini? Sakanya turunnya sama tak umbai. Ikam kemana deng? Ini rumah ulun. Ikam orang sini kah? Ulun nang dahulu narancak bahambin lawan pian. Narancak kita mandi belumba di sungai. Pian kah? Oh masya Allah, bungasnya orangnya. Dahulu maka marigat. Nah, jadi kam jangan takutan. Jadi kita bujur-bujur fokus dahulu menuntut ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nih, kita berkumpul di sini badataan. Tujuannya adalah mentakzim, membesarkan peringatan Isra Mi'rajnya junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya yakinnya kita di sini banyak dapat rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Karena gawian-gawian buhan pian di sini ini sebagaimana para wali-wali dahulu mendidik murid-muridnya sehingga muridnya jadi wali pada taat. Orang yang jadi aulia Allah tuh ya tadi jarang bulik, sembahyang, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, berjamaah terus, baca waqiah, baca yasin, baca salat kamilah. Upahnya kada kelihatan lagi. Belum ada lagi nampak balasan Allah nang ikam baca tiap malam itu. Tapi kalau ikam sudah keluar kena pada pondok, orang kawinan ikam gen kawin juga. Ikam orang bisi mobil, ikam bisi mobil juga. Dan insya Allah bini ikam ini bungas-bungas pada taan. Orang alim ini biar hirang berebut orang. Apalagi bungas nang kaya ini Ustadz. Ini Ustadz Rafi'i, masya Allah. Ini Ustadz Hairil, lihat deh, kayak itu aja sih Den. Tapi luar biasa. Dapat kada sudah? Dapat sudah si Den sudah. Sabar dapat juga akhirnya. Insya Allah kita doakan Ustadz Rafi mudah-mudahan cepat dapat juga. Yang lain-lain ini belum melapor lagi. Jadi gak usah didoakan dulu. Sekolah dulu bujur-bujur dulu. Iya kah? Nah tenang aja tuh. Kalau ini jangan didoakan juga. Ini kan didoakan ya payu sudah, apalagi didoakan bikin. Wah, orangnya bungas, orangnya alim. Mialah, nah, masya Allah. Ini cuma ada kakak. Tampayakan jangan ini nah, kayak kumbang lawan nang parak madu kayak itu. Nah, dah jangan dikisahkan. Dah Ustaz diam ya. Ini anak kawan Ustaz. Anak-anak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dikit lagi karena kita ini ada acara pulang habis ini apa ya? Benasid. Nah, dikit lagi. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberangkatkan oleh Allah Subhanahu wa taala perjalanan Isra dan Mi'raj. Isra itu perjalanan mulai Makkah sampai ke Masjidil Aqsa. Mi'raj itu mulai Masjidil Aqsa sampai ke atas langit. Itu perjalanan Nabi itu dikisahkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Sebagaimana dibaca oleh kawan kita tadi. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil
Allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Itu kisah perjalanan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita tahulah, sebelum diberangkatkan oleh Allah Subhanahu wa taala Isra Mi'raj itu, Nabi kita bermacam-macam dapat ujian. Nabi kita ini dididik oleh Allah Subhanahu wa taala supaya mandiri. Coba, Nabi kita sawat lama lihat abah lah. Kada sawat. Nabi kita masih dalam perut ibunya Siti Aminah, abah Nabi kita sudah meninggal dunia. Ikam ada kasih nang kada sawat abah ikam. Batamu abah barataan lah. Alhamdulillah. Jangan didoakan mudah abah mati. Ulun anak sama lawan Rasulullah, mudah abah ku mati aja. Jangan seneraka ikam langsung. Mendakan kuitan kada baik. Nah, ini Rasulullah. Allah taala menghendaki supaya Nabi Muhammad ini jangan manja lawan orang tua. Nabi ini pacangan jadi pemimpin besar, kada kau bermanja-manja. Coba kalau ikam masih ada abah, minta duit bah, tuh bah mana nampar ulun, hantam bah aja. Tuh bah, datang abah ikam, nolak ikam aja. Tapi Nabi Muhammad kada kawal lagi, abah sudah kada. Jadi siapa lagi? Mama masih ada. Ma. Kada lawas mama meninggal dunia. Nabi umur berapa? 5 tahun meninggal mama. Umur 5 tahun tuh masih kelas berapa kira-kira? Kelas TK hanya. TK kada tahu di mama masih. Perlu kasih sayang mama masih. Perlu kasih sayang abah masih. Coba ikam bayangkan mungkin dari si mama, masya Allah. Kita doakan mama kiam di rumah mudah sehat panjang umur. Kalau ikam bujur-bujur sekolah di sini, insya Allah mama abah sehat aja. Insya Allah rezekinya nyaman aja. Tapi kalau ikam hendak supaya abah lapah, supaya abah garing, jangan sekolah. Jangan sekolah. Sehingga doa ikam tuh kada mustajab. Ikam membunguli orang tua, mama abah ikam garing tuh di rumah. Jadi bunyi ikam bujur-bujur sekolah, insya Allah mama abah sehat aja. Karena orang yang menuntut ilmu agama ini disayangi oleh Allah. Termasuk yang paling disayangi orang yang mengungkusi, orang yang menuntut ilmu. Siapa? Mama abah ikam, paman ikam, ajil ikam. Nih mama meninggal. Siapa lagi? Siapa nama melihara Nabi imbah mama meninggal? Paman Sidin. Kai. Siapa nama kai Nabi? Abdullah ayahandanya, Aminah ibundanya, Abdul Muthalib kakeknya, Abu Thalib pamannya, Khadijah istri setia, Fatimah putri tercinta. Semua bernasab mulia dari Quraisy ternama. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Yang penuh suka duka, yang penuh suka duka. Mama meninggal, abah meninggal. Nang memelihara siapa? Abdul Muthalib. Beisi kai masih ada. Alhamdulillah. Tapi kada lawas Nabi kita hidup lawan kai. Umur Nabi 8 tahun meninggal kai pulang. Kada besi kuitan. Allah mendidik Nabi Muhammad supaya jangan berpegang kepada makhluk. Kada ada abah, kada papa, kada ada mama, kada papa jua, kada ada paman, kada papa jua. Ada aja siapa ya? Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ketika paman beliau meninggal dunia, masya Allah hati Nabi ini sedihnya luar biasa. Kenapa ya? Sebab kada ada lagi sudah nang diharap lagi. Kada ada lagi sudah kau membantuan siapa paman Nabi kita ini Abdul Muthalib. Itu paling membela lawan perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Selama paman Nabi hidup di dalam kitab Tarikh Muhammadur Rasulullah, ujar Nabi, mazalat Quraisyun ka'ata anni hatta mata ammi.
Senantiasa orang kafir Quraisy itu takutan lawan aku sehingga pamanku meninggal dunia. Waktu Abu Talib masih hidup, itu kada wani orang lawan Nabi. Kada ada wani menarik selendang Nabi, kada ada yang wani menindihi Nabi pakai kotoran onta sebab pamannya masih hidup. Awas bila mengganggu kemanakanku Muhammad. Ujar Abu Talib ini orang nang jagau. Keluarga Nabi itu orang hebat-hebat barataan. Kada ada nang berjalan nang ada danang kayak itu. Anak mananya? Mana aja. Kada ada. Keluarga Nabi itu orangnya perkasa barataan. Gagah. Apa? Tampar aja. Gagah barataan. Itu paman Nabi Sayyidina Hamzah. Sebutannya apa? Asadullah, singanya Allah. Itu Sayyidina Hamzah. Siapa lagi? Ini kain Nabi kita. Berapa kali buan Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Janda, Abu-abuan itu datangan. Hai Abu Talib, tuh, tolong tagurakan anak-anakan pian Muhammad. Jangan lagi sudah bebacaan, jangan lagi menghina Tuhan kami. Ampih sudah. Apa garang handaknya? Nya hendak bebini bungas, kami cariakan binan paling bungas. Di Makkah hati ikam bungas-bungas barataan. Orang Arab hidungnya mancung, pipinya nih habang sudah, kadosa pakai ini bedak dan habang sudah. Kalau mama kita, abah kita, kakak kita sejam dulu nah nyarah habang. Hidung mancung, tak dalam. Mitak bahasa Banjarnya. Bapupur setengah jam, sekali hari hujan hirang muha barataan. Tapi kalau orang Arab itu dasar bungas-bungas asli. Ayo, ini hendak apa garang? Hendak binan paling bungas, kami cariakan yang paling bungas di Arab sini. Ini hendak jadi raja, kami cari ulahkan jadi raja. Jadi ujar Abu Talib, ya Muhammad, tuh hati, buahnya ada tangan pulang. Ujar Nabi kita apa? Seandainya matahari diandak di tangan kananku, bulan di tangan kiriku, segala-galanya diberikan kepadaku supaya aku ampih berdakwah. Kada aja Nabi. Kada tuh langsung sampai mati aku akan berdakwah kepada ajaran Allah Subhanahu wa taala. Jadi jar Abu Talib, mendengarlah Abu Jahal barataan lah, jauh barataan, bukahan barataan. Karena Abu Talib ini orangnya jagau. Hebat. Jadi orang jagau ini gesan agama. Yang bakalong wara sakanya dihiraan sedikit parut. Nah bakalong berjalan betato ya Allah. Sekalinya hari malam pak kami minta gini. Gini pak kami aja. Terus tak ada hantu juga buka dulu pada orang. Tapi kalau siang nah, kakawanan nang diagaki. Sekali dihiraan tahu rasa. Yang berhadat kita udah boleh. Kamu kalau sombong waktu menuntut ilmu ini karena mau pendapatan. Ilmu ini mencari tempat nang rendah. Bilanya tinggi kayak banyu tuh lah. Banyu tuh nang paling banyak di bawah di atas. Di bawah. Siapa yang tawadu banyak dapat ilmu. Siapa yang berharap sombong hilangan ilmunya kena. Jangan merasa pintar, jangan merasa hebat, jangan merasa jagau macam-macam. Kayak ikam keluarnya kada ada ilmu, rasakan apa? Kulinya kayak kada ada ilmunya. Orang kada memakai, jadi imam kada disuruh orang. Baca manakib, kawan kita nang bungol bahari sekalinya. Kenapa ini disuruh aja? Aku pintar yang tahu lah bahari aja. Bisa orang sombong. Man tawada'a rafa'ahullah. Siapa yang tawadu, Allah angkat derajatnya. Man takabbara wada'ahullah. Siapa yang sombong, Allah rendahkan derajatnya. Nah, ini meninggal paman Sidin. Lalu siapa lagi meninggal lagi? Bini Sidin, Siti Khadijah. Tuhuk sadih sudah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ujar Tuhan, "Hai malaikat Jibril, jemput itu Muhammad, bawa ke atas langit supaya jangan sedih lagi sudah." Dibawa, dihibur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma sebelum Nabi tulak, karena Nabi ini tulak jauh, Nabi dibersihi dulu dada Sidin, dibedah oleh malaikat Jibril, dibuangi, ada sarang-sarang nang kada bagus, sarang syaitan. Diisi apa 4 macam. Ini ngatakan, diisi sifat hilman. Hilim itu sangat sabar, lambat panyarikan. Yang kedua diisi dengan ilmu, yang ketiga diisi dengan yakin, yang keempat diisi dengan yakin, hilim,
ilmu apa lagi? Sebutingnya kada ingat lagi Ustaz. Nah, nih ayat 3 aja dulu. Karena kita nang inilah, kita ini dididik oleh agama kita di sini. Dididik 6 tahun paling kada. Ikam pacakan keluar menghadapi masyarakat, paling kada harus 3 beisi. Pertama harus beisi sifat hilim, penyabaran. Ikam kada kawa jadi tuan guru tuh penyarikan. Kada kawa malah orang mainan, ampehan kada. Tampar ya, kada kawa kayak itu. Sabar dulu, didoakan dulu. Karena kalau kita keras, maka orang berjauhan barataan. Bagaimana? Maka apalagi kita orang Banjar ini kan kada kau dikarasi. Harus dipusuti di belakang, dulu dipusuti dulu. Kalau kada masih hanya pukul, ayo cepetin tuh. Tapi kalau sudah sayang, orang biar dipukul kada apa lagi sudah. Harus beisi hilim, sifat lambat marah. Amun emosian penyarikan jadi tuan guru, malih kada banyak beisi murid kena-kena. Sabar. Ikam hakon guru penyarikan kah hakon guru penyayangan kah? Tapi jangan juga mantan-mantan disayangi mau hulut. Mantan-mantan guru kada sama nyariki lambat harus datang di kelasnya, gurunya kada penyarikan juga aja. Paling suruh sidin duduk langsung. Itu nang guru nang bahaya tuh tahu lah. Guru nang berbahaya ini inya kada menyariki tapi di hatinya sangkal lawan ikam. Kalau orang tuh emosi dia langsung luah hari itu juga. Napa ikam lambat masuk? Hah? Napa ikam? Nah. Tapi habis di situ aja. Duduk sudah ikam. Selesai sudah masalah. Tapi kalau guru itu berdiam, ya kada penyarikan juga sidin ya. Berapa juga? Itu nang mengatulhan itu tahu lah. Nang mengatulhan itu nang kada suah bemamai tapi di hatinya ini kada katuju. Bahaya itu. Beisi guru nang penyarikan, habis di situ aja ampe sarik. Tapi ketika kan beisi guru nang berdiam, ini membahayakan. Ini nang bisa maulah hilang keberkahan kita. Jadi guru penyarikan ada beisi, nang guru pelembutan ada berilah anusat laulun kalau tasalahun pianlah kalau apa. Kan bulik kena hana ampin sekolah sini supaya berberkah napa ya. Berilaan sabar. Jangan bulik mangkut tas dah hilang sudah. Kada sawat berilaan lawan ustaz nih, lawan Sabtu Rahman, lawan guru-guru kada sawat. Jangan kalau sini ada sangkal lawan ikam. Kalau ikam ada disangkali guru, lalu ikam sekolah ke mana haji kan pada pendapatan kena. Paham Tom? Karena kita ini ilmunya Allah Subhanahu. Allah kada mau memberi ilmu walaupun sedikit kalau kita ada bahwalan lawan guru kita. Karena guru kita ini yang memberi ilmu. Walaupun Allah Ta'ala juga tapi mau lewat sidin. Nah, apa tadi? Penyabaran. Nah, apalagi yang kedua? Beilmu. Karena ikam ini akan keluar. Kalau kada beilmu, al ilmu nurun. Apa artinya? Ilmu itu cahaya. Kalau ikam kada beilmu, hidup ikam kada cahaya kina. Mas kada cahaya, kada tahu wae nang baik nang buruk kada pinandu lagi sudah. Bini orang, bini saurang, mangga orang, mangga saurang juga. Kada usah padahan kada pajuah aja. Haram guru wae, halal kada pajuah, haram aja. Nah, hitungannya buntat ngarannya. Kada beilmu. Ilmu ini membimbing kita. Kalau Nabi ini bila ada salah sedikit, hei Muhammad jangan gawe ini, hei Nabi ini jangan ini, ada malaikat membisiki. Tapi kalau kita ini kada dia membisiki, nang membisiki itu siapa yo? Ilmu. Ujar ilmu jangan. Dia guru semalam kada boleh. Ada orang pengumuman, hadirilah malam ini di lapangan Murjani akan datang artis-artis terkenal, Luna Maya, Raffi Ahmad berserta Susu nang gana-gana. Malam itu juga pengumuman orang, hadirilah malam ini akan diadakan peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW di masjid kita yang akan ceramahnya Habib si anu bin si anu. Bingung nih kamu, tulak Maulid kah? Tulak kah artis kah? Ujar ilmu, jangan haram ke sana, dah boleh. Nih ada ilmu, tulak Maulidan aja. Ujar iblis, ayo sekali juga. Esok ada lagi artisnya bulikan sudah. Pas sekali tulak kendaraannya kimpis, menambali sekalinya. Itu berarti kalah ilmunya. Tapi kalau ikan berilmu, ikan pasti sudah terbimbing dengan sebab ilmu tadi itu. Dua, yakin. Harus yakin kita dengan ilmu kita ini. Ilmu kita ini ada ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi. Ikam jangan minder, ikam jangan sampai ada di hati mah aku nih berguna aja kah ilmu ko ini. Kayak apa aku nak masakulah Darul Ilmi, kada tahu di agak, kada tahu di ilmu umum, kada tahu di matematika, kayak apa aku di luar kina. Jangan ragu-ragu,
ilmu kita ini adalah ilmunya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau ikam bujur-bujur menuntut ilmu, uji Imam Syafi'i apa? Man aradad dunya fa'alaihi wa man aradal akhirah fa'alaihi wa man aradahuma fa'alaihi. Siapa hendak dunia dengan ilmu, hendak akhirat dengan ilmu, hendak nyaman kedua-duanya dengan ilmu. Ujar Sayyiduna Ibni Abbas, setiap ada kelebihan ilmu, itu yang dimaksud adalah ilmu agama. Kalau kita menuntut ilmu agama, istilah orang Bahar itu menanam padi. Kalau kita menanam padi, insya Allah rumput tumbuh. Kalau menanam rumput, padi kada bakal Artinya apa ya? Kalau kita menuntut ilmu agama, insya Allah ada aja dunianya mengiringi juga. Orang nukar mobil, insya Allah ikam nukar mobil juga. Orang kawin kayak apa ikam sekolah 6 tahun, kawinan so kayak apa aku, insya Allah ikam kawin juga. Bahkan bungas pada bini orang lagi. Bahkan mungkin ikam kena sugih, alim, ya Allah. Mudah-mudahan dunia akhirat nyaman barataan. Tapi sabar dulu sini. Kenapa ya? Orang yang menuntut ilmu tuh kada mau nyaman wayah ini. Karena kalau sudah ikam keluar, maka insya Allah semua bacaan-bacaan ikam, sembahyang duha, baca yasin, baca salawat, baca maulid, ini pahalanya kena ditumpah Tuhan. Itu masya Allah. Kenapa ya? Aku wah ini nyamannya. Pada sembahyang duha jarang sudah. Pada sembahyang subuh kan bilang kada berjamaah lagi sudah. Tapi kenapa maka nyaman hidup? Tuh dahulu waktu sekolah semalam banyak menabung sudah. Banyak 6 tahun sudah sembahyang berjamaah terus, 6 tahun baca yasin terus. Mimbah ikam sudah di luar bingung, ternyata ATM simpanan ikam tuh ditumpah Tuhan. Nah, ambil, masya Allah, nyaman hidup ikam. Nah, tapi wah ini bang biasa aja dulu, bersakit-sakit dahulu berenang-renang, bersakit-sakit dulu berang senang-senang, kemudian kisahnya selanjutnya disambung di tahun akan datang insya Allah, karena kita akan melaksanakan zikir nasyid haulan almarhum guru kita berkumpul. Kita berdoa mudah-mudahan berkat kita berkumpul di sini, semua orang tua kita sehat walafiat, guru-guru kita saudara afiat, kalian semua menjadi ulama ul amilin, anak-anak yang saleh yang akan menyambung baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita doakan mudah-mudahan yang meninggal dunia, keluarga kita, guru-guru kita barataan, mudah-mudahan dapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita acara tahlil nasyid. Fadhal, siapa yang memimpin? Terima kasih kepada Ustaz Muhammad Abdul Masawi. Kami ucapkan terima kasih kepada Ustaz Muhammad Abdul Masawi. Mudah-mudahan dengan nasihat-nasihat dari beliau tadi dapat bermanfaat bagi kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Memasuki acara yang keempat, yakni pembacaan doa haul Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Qais Bungkul yang akan dibacakan oleh Ustaz Muhammad Abdul Masawi, sekaligus zikir nasyid yang akan dipimpin oleh beberapa santri kita. Kepada beliau kami persilakan. Berzikir dulu, berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab.
meninggal